บาดโลกบาดอภิบาลขันกบูลทำไมคือโลกคำสุนสุดาบาดทำไมนี่ยืนตัวบานในปอดมีนจิจารันบาดเปียปอนนึงพิบอาสกรรมนึงพิบกระเอิดกระตมระบบบาดโลกคำสุนสุดาอภิบาลในกันเนี่ยอภิบาลขัน กำบูลไม่ได้ตึกได้บำบายจังปีคันปูสันใจไอ้ส้มจิมเรียบติดได้ท่าดบงไหลลูกคำส้มสุดาคือเจียบาดมนตรีมือรูปบาดมีฐานะเจียอภิบาลรองคันปูสันใจบาดคือรองลูกแฮนรัตบาดคือรองลูกแฮนรัตบาดกลายมอกปะหายเจียคำส้มสุดาเกี่ยมีนขนมไอ้เรื่องม้อมกำดัง หรือก็คำสุนสดาเกี่ยมลอยกระของกาโตกำดังบาดโนเปได้ริกรัฐาปิบาลบำใบบาดคันปูสันใจจีปีบาดในพนัยมวยในคันปูสันใจเตอร์จีคันทำไมมือถือคันกับโบลบาดดำนายจีอภิบาลในขณะบาดคันทำไมมือนี่บาดเตอร์บานลุกคำสุนสดาจับบานบาดในท่าลุกคำสุนสดาตัวตัวยกบาน จังเตกาตัวโยบานดำนายจีอภิบาลคันมวยมวยมันแมนเจตบานเต้นนะลูกพิรุณนะมันแมนเก็บไอ้ตะลือการเรียนโซดเก็บไอ้ตะลือกุนตะทอเก็บไอ้ตะลือบอดปิซาวนุกกติได้เพียจังคือเก็บบอดเก็บไอ้ตะลือสายปะดอยสายตะตึงบาดบาดหรือก็สายสายสลบสายมันสลบโบรวมแดงบาดลอยกะพอง บาดบุกรุมต่างลอยกระพองให้ทำไมได้เยอะบานตะตูลปีปีเชียบรอดคือเปียปอนนั่งพิบกับเอิร์ดกับโตมนั่งจะรักใบชลือจะเลิกเบิกบาดรบอาบิบาคันไว้ไม่หยุดนี่บาดคือลูกคำสุนสดาบาดได้ใบเจ็งปีรองคันปูสันใจปีรองลูกแฮนด์เรดบาด บาเรียนโซตาเมดามินไอเมจานาเมแฮนด์เรดเมินไอบาดไปเข้าไฟปีบาดลูกแฮนด์เรดอภิบาลคันปูสันเจได้เจียดเมกายรบบลูกคำสุนสดาบาดลูกแฮนด์เรดคือจีไอดอลรบบไปเชียร์รถน้องคันปูสันเจพิชานบาดเหมือนแมนไอดอลมาร้อยพิร้อยก็ได้ไอดอลพิชานบาดในทามันเนื้อได้จีอภิบาลคันได้แต่ตัวบ้านกาควมโตร บาดนังกาโจรูมยังสะสะสามปีมันไตรกรอบบาดก็โดยเชียปีมหาชนตูเต้าหนุกน้องคันปูสันใจบาดรีได้ไล่ลูกคำสนสุดาได้เชียดดรองมรุกกรอบมกวบเชียร์บอลลูกแฮนด์รัดกรอยเป้ได้บานคลายเตเชียเต่ามวยบาดดอกน้องปรีมวยตีบาดคือใบเชียโดเอริยาบอดบาด เตียงสมใดสมดาวเตียงเอริยาบอกใบเชียกระเอิดกระโตมบาดจะเลิกเบอร์บาดรวมเตียงมันตั้มแต่เอิดกระโตมอยู่มวยมัดแท้หรือก็เนี่ยรอบสกอร์รอบอ่านเต้กระเอิดกระโตมเตียงจีมวยไปเชียบรอดเตี๋ยพอเพื่อไอไปเชียบรอดลูกดาวกระหายเพื่อไอไปเชียบรอดลูกการตุกมันสกัดเพื่อไอไปเชียบรอดลูกมันสบายจัดจีบิไซเปียปอน นังกาบำเพ็ญเสวาสาธารณะลุกเลือกล้างถาอุติหอก็ติงใดมาก็ลุกใดมากระไรต่ำไรใบเมินอุติหอนะบาดบาดบาดต่ำไรใบเมินดอลลาร์เตียงลุกไปรุ่นเตียงขย่มจีเนติ้งเหมือนมันเอาลุยใบเมินตะครุบให้บาดก็ลุกใบเมินดอลลาร์ก็ลุยบองตะเนียกีดับใบตัวประกาศอาชีพประกันทำไมมวยเตี๋ย จังก็ย่อจอดักตัวบอกก็ตลุกลุกบาดลุกใบเมินที่หอจังเตียงขย่มเตียงลุกไปรุ่นละติ้งมันอายอ้อยต่างใบเมินครบไปผลตอนเตสัดกัดชั่วโมงบาดบาดอย่างเช่นอ้อยมาร้อยอ้อยมาเมินเกาะสันบาดหรือก็เปิลใบปอนบาดนะสามสักหรือก็สายสับไปร้อยบาดเกาะสันนุ๊กเป้ได้บานไอ้กระซาเตสัดกัดชั่วโมงเต้ปกุลเลยครบบาดจังเต้ลูกก็เลือกหลังทา ไอ้กระซากัดชุบเตสิบนั้นวิญญูเป้
bay khai bơ mùi khai toàn cắt đại kia mà toàn sẽ nghe đại kia bà chân tế kia để tớ bong ca từ đi kia kia sẽ lùi bà không ca bao ả chi bà khăn mấy bộ xây tiệt dù là ta lực không xôn sổ đá chênh lùi khai cho nó rứa có không xôn sổ đá bà không niêm ạ bị bà khăn là miền sức cho hạt ở đây khai từ lưu ai cả xa cắt một tê sật nắng nẹ bọc hạt ai đã tình rồi ai đã lộn chân toàn chồng lạch đi vì chiếc bó rốt bàn lực lan sợ điên ni chân bạc đo lòng gặp hiếp tu tu sạc rất SRTV online dương thà chui chắc cơ tích mơ bạc tâu cả lãnh thầm mấy và hai mình xin được chạy lọ bạc lê kha xa át lại tật tất tế khai khuôn chia mình tay chương của mũi bạn rước khai khuôn chia mình tay chương đọc nè hay vây mình sạch sọt chơi có ngày luôn khai thử ngay tiết chọc ế mà xa đó à cha dưới nó khai thử ngay xong chỉ biết lúc tha à cha dưới nó khai thử ngay cho tôi đó cúp cho là họ cho tôi đó cúp tì tăng bạn ớt khai cả đau ớt khai thế ngay thì hãy bỏ cha dưới mình cho tôi tê mình đăng bạn hiếp cho là với anh hiếp cả ớt cả tôm rồi bỏ lúc ác bị bà khăn so chơi với mình là bây cả ớt cả tôm rồi thì bạn xong lúc lạc đồ lúc chưa một cô xa thiền nặng lúc chưa ác bị bà khăn mũi đá rít ra ta bị bán lúc bậc cứ đây mà đóng ở lúc cứ còn lúc thứ ca bị vọt lúc bầm ra bị chia vọt lúc bầm ra riết mình men ở lúc tâm quy cái nông mà sinh được chết mình ban kết cú pi phải phải giỏi bao riết tê lui mình đau rồi mày lui mình đau rồi mày bà lui mình đau, bà thà lui mình đau đặt bay ai nhóm bà cả nạc cho bát chùm riêng tớ bà phôn bà chia bà rốt đá bà đăng đà riêng ca mà ông phép dựng nhóm tha ạ à, bị bà khăn cà bốl sạch sọc chay vây khmê khâm xâm xô đá lui ạ đau kì ọc sẽ nhảy đi đặt lui thay mau thế ạ thuông thuông tư bà thế ạ thuông thuông tư chẳng tê rưỡng ní hờ dương mình biên ấy chả ra ấm chiên ca đăng bọc chì bọc tam tù sát cả đôi chìp tuôn nụ bê đầy dương bàn cho tớ dương cho tớ nó gọi là chi lan cát đấy cả nó ngon bà chi lan cát khơi là những bật ra từ tu sạc rất vì chi bọc lúc mà bạc lúc mà bạc đăng chẳng tê xông lúc ạ à, bị bà khăn bạc vì mình có bố khâm xâm dự đà ní lúc mẹ ta đâu ai dạ bọt vì phiếp cơ ớt cơ tôm bạc một bạc ở xóm chỉ nè bầm ra riêng bạc phong bạc bà mình chân tế riêng bà có chí sọp to to cái này hay hay cả nà riêng cái đau cả hai cả ai lùng quý nó có cái đau cả hai đây nè hay bà riêng thật chết cả ai lùng quý nó có thật chết đây men anh men bạc bạc ọc quân nà lúc hôm bị rơm dương nhà mày bạn ở con đồ chơi ở con đồ cạnh dụng bạn đôi bây mật tụ trạng này chôn bạn kịp hai thà rì thị nịp nông phân dương bạn bằng to rì chùm ràn nâng thông thoát đi một ngày tầm một ngày bạn dân khơi tham cầm nan và chia bổ ruột càng lang chia lùm đập bạn hai đề xa đã khơi bàn hà thà ca bổng phênh sử dụng cam chun và chia bổ ruột sử dụng thà thị nạ mày sử dụng cam mày và sử dụng xa thị nạ chun và chia bổ ruột bạn khai nông ca bẩm bệnh nhưng mình ban cướp trung trôi nhưng hai tờ rót tháp bị ba bẩm bệnh bẩm bệnh khăn bẩm bệnh khăn tôi chỉ khăn tôi khăn thay thay bằng thèm tiền nên cứ đầm bay nghi suy nông ca bẩm bệnh sẽ qua xa thì nãy chun bị chìm vào rồi và chỉ bị sai cứ cả là nay thôi lịch khách tê sét cam mà sét lơ đầy thili được cả cho là nãy trộm đi chắc sẽ đánh cho mình bạn hai lượt bị chìm vào rồi lúc môn nông sầm ra chất lũ à cho là nãy trộm mui cẩn lại na ti tăng na nó cứ lúc cất về như ngay hay tôi khăng hai ban sầm ra chất thả lũ bà
đôi lúc các anh chị ban lực lang đang tha và chưa bỏ rót lúc bà chốt cầm chay thì như kia theo ca cần chọc thạp cá đầm bấy đó bà ta đọc sai đầm nâu bà ấy sầm lại chất luộn đây hái cứ bị chọc thơm ai cả xa bà chọc ai cả xa hay thò mà đa tế bà mùi khai em toàn bàn vào nè tính đôi khi này bà tăng kê tăng nhóm lúc các anh chị bà sân chỉ ai cả xa phong mình toàn mà đo đầy tế nhóm mình hiên ai lôi cướp tế bà mình hiên ai lôi cướp tế dàng chả ăn cọ thầm tay xam sắp tao xa sắp rồi sân bà tập bà chẳng hãy phải chia vào rốt lúc bưng chỉ mục chỉ mọt không liêm chi ở nhà thô không liêm chi à nạp chia bao đó bảo phải chia vào rốt bà xôm nhóm xôm sửa nôm po bà ta tui chai ta tui tiết ta đo lúc ạ bị bao này cả nạ bị bao khăn cũng bồn bà đại tượng ta làng đồng này thầm mấy nó xôm sẽ đa một mọt chỉ miếp tha ọt đã rúp ấy đã ta rúp là khăn này ai khăn sách đã rúp khâm xôm sửa đa thông thông mong bà chẳng xôm mà xôm mê ta phải chà ra nà lòng vĩnh lơ phép ạ sạc cầm bà lơ phép ạ sạc cầm này ca bóng bênh sẽ vào xa thì là nại chôn và chìa vào rốt nó không khăn cầm bố này bà ở con lộ kẹn dụng nhóm chung bà ở con lộ phía rốt đại bàn bắt đầu chìa nụ xa rước ở bắt đầu chìa ca lực lang chìa mà tệ chung vinh bánh hạ ạ sạc cầm rồi bó bà ạ bị bà khăn xót chay với mấy khâm xôn giữa đa nó khăn cầm bố này bà thấy cái lái giả la khăn cái nó cái miên son là sóc cái chim đấy ai thọt cái sét chấm lót làm oi thọt ý phụ này à nhảy nhảy đó là nó bà đó là miên bà tàu hơi mấy cái nó son là sóc mấy cái chim như mấy mấy chim mấy đạp ra mấy cái tàu châu giả la khăn rồi mày nó chẳng cái lái ní xôm oi lục khâm xôm rồi đá cái đôi chia một tray nó khăn nó mưa son sóc nó phong hãy bà chim chẳng ta phải chia phù rót na hiền hiền châu ta giả la khăn mà đạp bà ra hành chân bỏ bà ra nâng đạc lại xây tư phụ cả lại nâng xa xa khăn xa xa khăn trâu ca bà chia bà rất châu hay bà miên ôi tàu ôi khai nó chăm bốc chân bà chia bà rất bà hiên châu nè bà chia bà rất khai lúc khai nó đang ta xoắn sóc nó xoắn sóc cổ hôn rứ có xoắn sóc bà là khăn này bà bà ca bất xoắn sóc cổ hôn đi bà xoắn sóc cổ hôn bạn phải chia rót lọ đắng lọ đắng bạn lọ đắng chân khi cái đã xong sau khi cái đã phá hiên châu bóng nó tốt ở khâm xung rồi đang quay phát cà phê à phát tay bạn được không và tụng dân trẻ lỗ tấn bây giờ bóng là hiên châu chuốc nó tâm thần đặt vấm ạ bị ba kháng cặp bếch cặp bốc xó ồ ba tay mày bạn vô cùng rú áp bị ba khai vô sát bà ạ đông mau thần ấn nọ à xa mơ Facebook ạ ba khai vô sát mơ ạ đông mau thần ấn quạt miên vết tỷ ca chụp và chia phố ấp chi riêng rõ thế này chăn đào sốc khá số khuyên này vốn gần ai ạ ba khai bao giờ này vết tỷ ca tầng dây tôn lúc kia chất cúp rương tôi thông cứ chạp chanh vua nè đại biến sất sầm lách lúc bằng cùi cả đá chia tới đây ấy lúc bằng cùi chia nhà cả đá lấy bạn chân lúc ban bôn xạ miền ca ban bôn chia áp bị ba khăn công cỡ cái tôm pê bạn công cỡ cái tôm pê do ai đam mau thần nhân à ba khai phù sát chia cầm ru vê tị ca cả lái chúc và chia bờ chia bờ trăm chia bớt miền bảy nhà ấy miền tốc ấy miền bảy nhà ấy đối ca bị ở lỗ đa sông rất nào chẳng bà đối ca bị chia bớt đa sông rất nào chẳng bà có mặt đây đặt và ra ao sông được sốc diêm mà tôi bay sang sông phải chia nó đấy sông sốc cầm hôn cái đấy có phải chia bớt loạn đất loạn hết châu chân thứ ai áp bị ba khăn với mấy rụng đi quy làm sân để chạy là hốt tớ vay xẻ chân cái đâu à khăng khăng đạm mau đó tôi bị chia bỏ rốt miền bỏ miền ấy đo mà ơi ông phiếp dược nhầm thiệt dược nhầm ọt trô bố này dây cá bất
ớt dây cà phê nhẹ nà lọ thà lọ đôi lụ hèn rất ạ bà khăn phô sân cháy lọ thà lọ bà bà chìa bà con thô chân bà tụi bây mình nạ sọc lạc có tạch phía rồi bà tay nhẹ sở lãnh lụ hèn rất chân phía rồi bà chìa ạ bà khăn sư này cầm rùi cái nông pinh bà chẳng tới lúc lọc thơ con chào lúc hai nửa đất đáy lúc mơ mê chà mơ chà đất mê chà biếp mách bà ê giá bọc mê chà biếp mách mình mên thấm ạ ba khăn nó ọ chà đấy tiên ọ con à bạc xong mình chọc và thiên nó bọt rương ạ ba khăn cả bồn vây cái mình khâm xuân giữa đá cả ơn cả tôm và năng dân toàn phải chọc mình hả sẹt bà sẹt sân bà và sẽ lại hay xong mình chạy tích lục kẹn dụng bạc chơi mình chạy tích tha thani tu sạc rất bạc SRTV online bạc rôn trăm và phây buôn mòn lời ca sài bổng phây buôn mòn về nà lâu sẽ lại đi bình đọc bao đây bạc rôn trăm lời ca sài bổng phư bạc rồi với bì mong bổng mùi bức đo mong đọc dụng bà này nó cũng đọc phây buôn mòn nà lâu sẽ lại cũng định lúc ấy vậy thật cũng ôi hùa hơi vậy rong chạm mà ca sai của phu lưu pi sầm nạn lục áp bị bao này cái nào áp bị bao khăn cầm bầu bà xôm ọc quân nát lục bà lục thì rất miễn say ọc quân đầu tại địa chun dương tích tới dương à và to tiếp bà hay nhiều bà xôm ăn ở nhà